Happy birthday, Sarah. Happy birthday, Sarah. Happy birthday. Happy birthday. Dili ka tingo. Hindihan na? Picture lang si Sarah. Hindihan na? Yes. Happy birthday, Sarah. Happy birthday, Sarah. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Sarah. Smile kay? Smile kay tuting. Blow your candle, Sang. Ah. Blow, blow, blow. Ano? Gabi, gabi. Talikod. Ako dito. Ikaw, be. Ayaw, ano kay naay kamera dito. Oh. Gay, go. 1, Gay, gay. 1, 2, 3. Kabalo naman na siya, be. Ayaw, ramit siya na. Kabalo ba yan na siya? Sige, sige. Blow. Sige. Blow, oh, blow, oh. Suga, oh. Suga, Blow, oh. oh, blow, blow. Blow. Kadong, Gay. kadong. 1, 2, 3. Ano? Sing. Ano nga? Kabalo na apple. Kuha nang i-apple. Tara na, palungan lang, palungan. Palungan. Sing. Gay, gay ba? Ako na lang. 1. 2, 3. Kabalo mo na siya magpalong, be. Picture na diyo. 1, 2, 3. Sarah. Siya na, tuwag ka, oh. Sarah. Smile na di. Sarah. Labay na yan. Imong cake pink, ikaw blue. 1. 1. 2. Oy! Bake. Dahil lang. Ambil ng lighter. Uli na. Hello everyone. Okay. Ano niya eh? Ninja Kasi Turtle. baka na, kayo hindi man na. Kakao na mo princess of apple. Unsa man pa kadto pabalik dito. Asin na. Ano? Tingnan natin ah. Sige, ano asin? Ano? Oh, kaluoy sa among anak. Oy, tumisa naman. Oh! Kamalasan man na ay. 1, 2, 3, smile. 1, 3, smile. Ano ba 1, to, Daddy? Sarah. 1, 2, 3. Apple na? Asa apple? Oh, namatay na yung kandong. Wala mo na blow. Oh, lingkod sa lingkod. Oo, naman kung di lang. Wala na ito. Kaluoy to. Asa naman kandong? Manabi? Nainitan naman siya. Dali lang Vicky, butangan ko siya. I-off na ito mukha. Ano na ako. I-off to ang camera.